Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv kwv tij muam npawg nej sawv daws txhua leej txhua txhia tus. Qhov uas tau ob peb hnub no uas kuv tsis tau los tham dab neeg neej neeg txuas zus ntu 17 rau peb mloog lawm los, los rau ib nyuag ntu no los kuj yog tsis muaj hmoo kiag thiab, qhov thuam los ntau tag zog. Ces kuv thiaj li muab kuv txoj dab neeg ntawm no ncua los tau ib lub hlis no nkaus. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, txuas ntxiv no mus, kuv yuav pha nyab nyas los mus tham ib hnub tso ib txoj dab neeg tuaj rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem ua ke nyob rau saum huab saum cua no kom sib cuag ncua mus. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais koj nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, yog los hnov kuv tshooj dab neeg ntawm no lawm, thov ho pab nias subscribe rau kuv, los yog pab tiv tas kuv, txhawm kuv tso cov dab neeg uas los lom zem thiab zoo mloog tuaj, es kom nej sawv daws ho nrog kuv pom ua ke. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, txuas ntxiv no mus, ces thov nqua hu thiab coj caw yaus tag nrho nej sawv daws los mus nrog kuv koom mloog mas lam tshij xeeb thiab zoov zuag nyob li ntu ntawm no, thaum pib mus kom txog thaum xaus, seb ntu ntawm no kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob li lub sij hawm tom qab uas yog thaum mas lam tshij xeeb thiab zoov zuag nkawd los mus poob rau lub nroog Dawm Zeb. Thaum no tau los nrog tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Dawm Zeb tham tag, mas lam tshij xeeb thiab zoov zuag nkawd thiaj li muab kev nplawm nees sa ntws nyob li hmo no los mus rau tom lub nroog Dawm Cua lawm ntag. Thaum no mas lam tshij xeeb thiab zoov zuag nkawd los mus ib hmos tawm plaws rau hauv lub nroog Dawm Cua lawm ntag. Mas lam tshij xeeb thiab zoov zuag nkawd thiaj muab kev si txoj kev ntawd ces phua phawv nruab nrab tuaj mus, ces txiv huab tais lub vaj loog nyob kiag rau ntawd, ces mam li tuaj mus nkag rau tom cov niam txiv laj mej pej xeem tas ces mam li tawm ntawm lub nroog Dawm Cua ntawd los mus rau puag tom lub nroog Niam Dej Liab Dej Ntsuab. Los txog ntawm lub nroog Niam Dej Liab Dej Ntsuab tag ces mam li los mus rau tom mas lam tshij xeeb lawv lub nroog tas ces mam li rov qab los mus rau puag pem tus txiv huab tais Vaj Hmoob lub nroog. Ces mas lam tshij xeeb thiab zoov zuag nkawd thiaj los mus poob nthav rau ntawm lub rooj vag. Cov tub rog ces nqis zom zaws saum saud los hais tias, Neb yog leej twg? Neb yuav mus dab tsi? Zoov zuag nws tsis hais lus ntau, nws muab daim phiaj tub huab tais los yog daim phiaj huab tais Vaj Hmoob twb los tsa tag nrho cov tub rog ntsia zoj. Cov tub rog nws qhib hlo lub qhov rooj ntag hais tias, Yog neb xav mus cuag leej twg? Mas lam tshij xeeb zoo zoo es txawm tias, Wb yuav muab kev mus tom lub nroog huab tais Vaj Hmoob kom sai li sai tau, kom nej tus txiv huab tais tuaj ntsib wb nyob rau hauv no. Lawv thiaj txawm tias, Ua li, neb tos me ntsis, peb mam li mus coj tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog no tuaj ntsib neb. Ob tug tub rog ntawd thiaj li nplawm nees sa ntws khiav los mus rau puag tom tus txiv huab tais lub nroog. Qhov no mas yeej yog tus txiv huab tais lub nroog lawm, tiam sis qhov no yog lub rooj vag uas yuav nkag los mus rau hauv xwb. Zoov Zuag thiab Mas Las Tshib Xeeb nkawd twb nkag plho los txog ntua ntawd. Cov tub rog thiaj txawm tias kom nkawd los mus nyob ntawd tos, nkawd thiaj li nyob ntawd tos ib nyuag ntsis zoj ntev loo lawm ntag. Cas pom ob tug tub rog ntawd caij nees nplawm sa ntws tuaj, cas ntsia tom qab muaj ib lub laub luag dig dawg dig dawg tuaj txog ntua nres nkaus ntawd. Pom ob tug thawj tub rog nqa rau ob rab ntaj sawv ntawm ob sab. Ob tug thawj tub rog ntawd yog ob tug neeg npab ntug loj ntug ntoo. Tus txiv huab tais nqis loo saum lub tsheb nees los mus, ub, yog ib tug txiv huab tais uas muaj tsim kawg nkaus. Tus txiv huab tais thiaj los txog ntua tom no, Zoov Zuag nkawd thiaj li txhos caug hais tias, Thov hawm koj txiv huab tais. Ntawm no nyuag yaus xav thov kev pab los ntawm koj txiv huab tais. Nyuag yaus los tau ob niaj peb hnub no, kuv tus txiv nees los kuj tshaib plab kawg nkaus lawm. Xav thov koj ua txiv huab tais seb koj puas kam muab koj ob tug txiv nees ua kom ntug ntoo rau wb. Wb yuav maj muab kiav si mus pem lub nroog huab tais Vaj Hmoob los yog kuv txiv Vaj Hmoob lub nroog. Es yog li no koj ua txiv huab tais koj xav li cas? Zoov Zuag txawm hais tag nrho, tus txiv huab tais teb kiag hais tias, Tau kawg, ntev ntev tub huab tais mam li thov txog ib zaug, tsis ua cas. Neb los ob leeg xwb los leej twg nrog neb los? Zoov Zuag nkawd tias, Wb los ob leeg xwb os txiv huab tais. Yog li no thov caw mus tom kuv lub nroog rau, muaj dab tsi mam li tham. Zoov Zuag thiab Mas Lam Tsib Xeeb nkawd thiaj nce kiag nkawd ob tug txiv nees nplawm nees sa ntws lawv tus txiv huab tais qab los mus txog ntua tom huab tais Vaj Loog. Mas Lam Tsib Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tias, Txiv huab tais, kuv yuav tsis thov tab kaum koj lub sij hawm, thov koj ob tug txiv nees rau wb xwb ces wb yuav maj muab kev si taws ntawm no mus lawm, vim hais tias tsis xav nyob kom tab kaum koj, vim hais tias wb los maj kev thiab, wb xav thov koj ib tug txiv nees coj mus uas yog nyob li ib nyuag pliag no. Txiv huab tais txawm, Neb hais tias ib nyuag pliag no los? Ua ciav neb yuav maj ua luaj. Ntev ntev mam tuaj txog, txhob ua li, ntev ntev mam tuaj txog, tsis txhob hais dab tsi ntau, kav tsij los peb nyob hauv tsev no, ib nyuag chim mam li mus. Mas Lam Tsib Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tias, Tsis tau txiv huab tais, tam sim no tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Vaj Hmoob tab tom ntsib kev phom sij, xav tau wb txoj kev pab. Yog li no, kuv yog tas tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij ib tug tuam thawj tub rog loj, ho tus tij laug uas yog tub huab tais ntawm no yog tas txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug tuam thawj tub rog loj. Es ua li no wb yuav khiav tuaj mus ntsiag to li no yuav tsis mus pab lub teb lub chaw no los? Yog li ntawd txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Zoo kawg nkaus. Yog li ntawd tub rog, mus coj ob tug txiv nees ua kom ntug thiab muaj zog los rau ob tug tub no seb. Cov tub rog thiaj txawm tias, Txaus txiv huab tais. Ob tug tub rog thiaj li mus cab kiag ob tug txiv nees los txog ntua. Yog ob tug txiv nees loj ntug ntoo thiaj txawm tias, Txiv huab tais, nyuag yaus twb mus cab nees los txog rau sab nraud lawm, kom ob tug tuam thawj tub rog loj ko mus saib. Txiv huab tais txawm tias, Ua li, yog li ntawd tham los tsuas tham xwb, yog neb maj ncauj ke thiab ces kuv yuav tsis cheem neb na. Es mus ces mus saib seb neb puas nyiam ob tug txiv nees nraud, yog tsis nyiam no ces hais rau kuv es kuv kom lawv pauv txiv nees tshiab rau neb. Zoov Zuag nkawd mus saib saib tag nrho ob tug txiv nees ntawd, muaj ib tug txiv nees liab, ib tug txiv nees dawb, zoo tib yam Zoov Zuag nkawd ob tug ntag. Zoov Zuag thiaj li hais tias, Ub, koj ob tug txiv nees no zoo nkauj kawg nkaus. Cia kuv coj mus ua rog zaum no, yog hais tias kuv ua rog tiav kuv mam li rov qab xa rau koj. Txiv huab tais txawm luag tias, Ho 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 ho, hais dab tsi li ntawd na? Txiv nees xwb ces ntshe koj tsis xav tau xwb os, yog koj xav tau, kuv muab tag nrho 1000 tus rau koj los yeej tau hov. Zoov Zuag txawm tias, Ua tsaug txiv huab tais, koj siab zoo heev. Yog hais tias kuv tsis tuag ib hnub twg kuv mam rov qab los pauj koj tus txiaj ntsha txiaj ntsim rau koj. Txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Ho ho ho, tso dag xwb os me kwv. Yog hais tias neb yuav mus no ces ua tib zoo saib na. Zoov Zuag nkawd txawm tias, Ua li ntawd txiv huab tais, yog ntawd wb maj ncauj ke ces wb yuav mus lawm. Ua tsis nco qab lawm txiv huab tais, kuv muaj ib tug txiv nees nyob rau sab nraud. Kuv tus txiv nees dab ntawd yog ib tug txiv nees uas mloog lus thiab yog thaum nws nrhiav tsis pom kuv lawm, nej cov tub rog ntawm no tsis muaj leej twg txhom tau, tiam sis kuv tus txiv nees no paub lus. Nej hais tias ob peb hnub nej tu zaub tu mov kom txaus txaus, nej yuav coj nws tuaj ntsib kuv no ces kuv tus txiv nees, nws yog ib tug uas mloog lus kawg nkaus thiab nws paub lus zoo heev. Txiv huab tais txawm tias, Ua li ntawd mas. Txiv huab tais nws thiaj rov qab nkag plho rau hauv lawm. Zoov Zuag nkawd sam plhaw nkawd ob tug txiv nees, nce hlo nees nplaws so ntws los mus lawm ntag. Zoov Zuag tus txiv nees ces ntaus ntxwm mem ncig pes lees rau ub rau no, ho quaj suab nqhuab npho, ntsia ntsia Zoov Zuag nkawd tuaj mus ploj rau tod lawm. Zoov Zuag tus txiv nees thiaj li nti npaum li cas los nti tsis dim, vim hais tias nyob rau ntawd ces nws muaj ib lub khawb hlau uas yog xauv zoo heev. Zoov Zuag nws tus txiv nees ntsia ntsia nkawd mus ploj rau tod tib pliag ntev loo. Zoov Zuag nkawd ces nplawm nees sa ntws los mus. Hnub no nkawd los mus ib hnub os, ib lub mov tsis tau noj, los mus poob nroos rau lub nroog niam dej liab dej ntsuab lawm ntag. Los mus hnub no ib hnub, Zoov Zuag nkawd yeej tsis nco qab xav hais tias yuav muaj kev phom sij rau nkawd li. Nkawd tab los mus tas zog mus tas zog lawm xwb. Hnub no nkawd mus mus ib hnub tsaus ntuj kiag lawm, tshaib plab kawg nkaus, Zoov Zuag nkawd thiaj los nres kiag ntawm ib lub khw noj mov. Zoov Zuag nkawd thiaj los hais rau tus tswv khw ntawd tias, ntawm no wb los noj hmo nyob li ntawm lub tsev no, nej ua ib qho khoom no yog li cas? Tus txiv neej ntawd thiaj txawm tias, ib qho ntawm no yog ib txiaj npib xwb os, ho qhov tom no yog ob txiaj npib, seb neb yuav noj li cas? Zoov Zuag nkawd txawm tias, ua tag nrho los. Tus txiv neej yawg ntawd los yog tus tswv khw thiaj li ua tsuag tsuag tau kiag cov zaub mov, muaj kiag ib co nqaij thiab ib co mov, ntxuag rau ib co uas yog cov nqaij thaum ub uas lawv ua ntawd, muab tej daim tej daim coj los ci li ntawd cov nqaij sawb qhuav ntawd. Zoov Zuag nkawd thiaj txawm noj mov tsuag tsuag tag nrho. Zoov Zuag thiaj muab kiag tau yog tsib txiaj npib rau tus txiv neej uas yog tus tub huab uas yog tus tswv khw ntawd. Zoov Zuag thiaj muab kiag tau tsib txiaj npib rau tus tswv khw ntawd tag nrho. Ces Zoov Zuag nkawd thiaj li tau tawm kiag ntawd los mus. Nce hlo nkawd ob tug txiv nees nplawm nees sas ntws los mus nyob li hmo no lawm lauj. Nkawd los mus tsaus ntuj thiab kev los phem tag zog, lub caij no los yog lub caij ntuj nag uas kev los phem phem tag zog, ho nplua los nplua. Zoov Zuag nkawd thiaj li nce hlo nkawd ob tug txiv nees ntawd maj mam caij maj mam caij los mus. Zoov Zuag nkawd caij caij dhau qhov ntawd los txog ib qho tsag tuaj pob tu tus yees rau puag hauv ub lawm, tshuav ib qho me me aiv tag zog. Zoov Zuag nkawd cab nkawd ob tug txiv nees los mus hla sab tod, los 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 mus mus thiab mus mus thiab mus, ces yuav luag dhau Zoov Zuag tus txiv nees los tsuj nplees plaws los mus nrov voob rau hauv, tab sis ob sab tes tseem nyob saum no, sab ko taw poob kiag rau hauv. Zoov Zuag nws cov khoom ces poob kiag ib txhia rau hauv lawm lauj. Thaum no tsaus ntuj thiab Zoov Zuag nws tawm tuaj kiag sab pem, muab nws tus txiv nees rub sib sib zog tag zog. Nws tib ntiag tus txiv nees, tus txiv nees tib peem tuaj mus nce nto plaws qhov ntawd. Ces Mas Lam Thij Xeeb tus txiv nees txawm los, los thiab los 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 tom ntej no, ua ciav Mas Lam Thij Xeeb tus txiv nees tib tsuj qhov ntawd nplees plaws. Mas Lam Thij Xeeb tus txiv nees rov qab tib dhia sab tod los mus vij voob tom no, ua nws los mus tsoo Zoov Zuag tus txiv nees ces quaj nrov li nrov tom no. Zoov Zuag thiab Mas Lam Thij Xeeb nkawd txawm sib sib ntsia tag, Mas Lam Thij Xeeb txawm tias, Tij laug, mus tsuag tsuag, nyob tsam yuav lig rau wb. Zoov Zuag thiaj txawm tias, Ua li ntawd los mas. Ces nkawd txawm rov qab caij nees nplawm sas ntws los mus ntxiv lawm lauj. Nyob li hnub no, nyob li hmo no, Zoov Zuag nkawd los mus ib hmo thiab ntag. Nkawd los mus txwm nkaus rau peb hnub peb hmo, ces los poob nthav rau hauv tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij lub nroog. Tej txiv huab tais Tswv Looj Thaij lub nroog tseem yuav mus li ntawm peb hnub ke mas thiaj txog tod Zoov Zuag lawv lub nroog. Tab sis mus yav nruab hnub xwb, hmo ntuj ces yog koj mus no ces mus ob hnub thiab ib hmos, ces mus txog tom tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij lub nroog lawm ntag. Mas Lam Thij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd los xa hmo no ib hmos, tawm plaws tod tus txiv huab tais Tsua Thaj Sab lub nroog. Nkawd los tsoo hnub ntawd ib hnub tshaib plab heev lawm lauj. Hnub no nkawd los tsoo ib hnub ces nkawd los txog ntua rau tom no, tshaib plab tag zog. Zoov Zuag thiab Mas Lam Thij Xeeb nkawd los ze, tshuav li ib hnub ke ces txog ntua ntawm tus txiv huab tais Vaj Hmoob lub nroog lawm ntag. Zoov Zuag thiab Mas Lam Thij Xeeb nkawd thiaj los noj mov tsuag tsuag nyob rau hauv tus txiv huab tais Tsua Thaj Sab lub nroog. Nkawd noj mov tag nrho, npaj kiag nkawd tus kheej zoj zeeg, ces nkawd txawm caij nees kiag nyob li hmo no mus. Thaum lub ntuj kaj siv txoog, ces nyob li qhov no ces kuv tig los mus tham nyob rau tom tus txiv huab tais Vaj Hmoob tom ib nyuag ntsis, kuv mam tig rov qab los mus tham txog ntawm Zoov Zuag thiab Mas Lam Thij Xeeb nkawd, es seb nkawd los mus ntsib tus txiv huab tais Vaj Hmoob li cas. Nyob li thaum no tus txiv huab tais Vaj Hmoob lawv tab tom sawv kev tawm tsam tuaj nrog cov tub rog Suav liaj. Nyob li hnub no lawv tawm tsam ib hnub, cov tub rog Suav liaj lawv los kuj raug mob yav coob kawg nkaus. Tuam thawj tub rog Koob Txuj nrog rau Tooj Npab Ntug thiab nrog rau Zoov Tub lawm. Zoov Tub nws caij tus txiv nees liab nqa rawv tib rab ntaj hmuv ntev ntev tag zog. Ntawm nrab qaum ev rawv ib rab ntaj. Zoov Tub thiaj li caij nees nplawm sa ntws tuaj mus nyob li hnub no sawv ntxov kaj ntug txoog. Zoov Tub ces txog ntua rau tod, tus ntsa tshaj yeej loj. Zoov Tub tawm plaws qhib los qhov rooj sab nraud coj ib puas txhiab tus tub rog. Tawm plaws rau sab nraud, Zoov Tub yog ib tug neeg uas npab ntug loj siab ntshua. Txiv huab tais thiab niam huab tais lawv nyob rau saum ntsa tshaj yeej ntsia, nws tus me tub ub yog ib tug tsis nom kawg nkaus. Zoov Tub ev rawv tib rab ntaj tawm plaws tuaj mus, cov tub rog Suav liab ces ntshai Zoov Tub tag zog. Tus txiv huab tais Vaj Suav liab thiaj txawm hais tias, nyob li hnub no yog hais tias xav kom tau hauj lwm thiab xav kom peb txoj hauj lwm tiav, ces peb tawm tsam peb yuav tsis muaj yeej li cov tub rog Hmoob, vim tub rog Hmoob yog ib co muaj txuj siab thiab tshaj lij kawg nkaus. Tab sis tsis nyuaj, lub tswv yim ntawm no kuv xav tias yuav tsum tau noj xwb xwb li. Peb ntxias lawv cov tub rog, cov tuam thawj tub rog tawm tuaj sab nraum no tag lawm. Thaum no peb muab tag nrho yog 500 txhiab leej. Peb muab cov 500 txhiab leej no coj mus tso rau sab tod, es kom lawv nyiag tsoo sab tom nrab qaum tuaj mus. Ho cov tub rog feem ntau lawm 150 txhiab leej nyob sab tom no. Ces thaum twg yog hais tias cov tub rog Suav liab tsoo sab tod tuaj mus tawg sab saud lawm, los yog peb cov tub rog tsoo sab tod tuaj mus yuav tawg lawm, peb mam li txiav sab tom no tuaj mus rau puag saum lub nroog huab tais. Yog thaum nej ntes tau tus txiv huab tais thiab niam huab tais lawm, ntseeg tau hais tias peb yuav tau lub nroog ntawm no yam uas yooj yim kawg nkaus. Thiab hais li no, yog tias thaum nej tau txiv huab tais lawm, tab sis txiv huab tais hnov los lawm hais tias muaj ib tug neeg muaj txuj tshaj lij, tab sis niam huab tais yog ib tug neeg uas dog dig. Nej ntes kom tau niam huab tais ces nej los ntes txiv huab tais. Dhau ntawd lawm peb mam li ntes nws cov tuam thawj tub rog loj. Thaum txiv huab tais Vaj Suav liab tawm tau lub tswv yim ya nto kawg nkaus, txiv huab tais Vaj Suav liab thiaj li tso kiag nws peb tug tuam thawj tub rog loj, coj tag nrho 500 txhiab leej los mus nyob rau puag tom no. Txiv huab tais Vaj Suav liab thiaj li txhib rau nws cov tub rog hais tias kom tsoo ntsa tshaj yeej kom tawg, es nce tuaj mus muab txiv huab tais cov tub rog nyob rau sab hauv tua kom tag, cia peb tug tuam thawj tub rog loj mus ntes kom tau niam huab tais. Thaum no cov tub rog sawv daws thiaj li ua raws nraim li txiv huab tais Vaj Suav liab lub tswv yim. Nyob li ntawd, tus txiv huab tais Vaj Hmoob ces thiaj tawm kiag lub tswv yim hais tias, peb tso tag nrho cov tub rog nyob rau hauv vaj loog no yog 5000 leej. 5000 leej tub rog no zov vaj loog nrog rau txiv huab tais thawj tswj tsav xwm thiaj los tawm lub tswv yim no. 5000 leej no los zov txiv huab tais thiab niam huab tais nyob rau lub nroog no. Tso tag nrho yog 150 txhiab leej tub rog tawm mus rau sab nraud. 150 txhiab leej no yog cov tub rog uas yog 100 txhiab leej nrog rau Zoov Tub, uas 50 txhiab leej nrog rau tuam thawj tub rog Koob Txuj thiab Tooj Npab Ntug nkawd. Thaum no Tooj Npab Ntug yog tus coj cov tub rog nyob rau hauv vaj loog hauv no, ho Koob Txuj thiab Zoov Zuag nkawd, Koob yuam kev lawm, Koob Txuj thiab Zoov Tub nkawd yog ob tug tuam thawj tub rog loj, coj tub rog tawm rau sab nraud. Thaum no lawv lub tswv yim ces raug Suav liab muab khoo tag nrho. Tus thawj tswj tsav xwm no yog ib tug tuam thawj tub rog uas yog yav dhau los nws kheev yog ib tug tuam thawj tub rog, dhau los mus yog ib tug tuam thawj tswj tsav xwm, tab sis nws lub laj lim tswv yim tsis duav lauj, nws thiaj los tawm lub laj lim tswv yim no kiag ntag. Koob Txuj nrog rau Zoov Tub nkawd coj tub rog, Koob Txuj coj tag nrho yog 50 txhiab leej, tawm plaws rau sab tod tuaj mus. Zoov Zuag tus tij laug uas yog Zoov Tub coj tag nrho yog 100 txhiab leej, coj tub rog tawm rau sab tom no. Koob Txuj thiab Zoov Tub nkawd yog ob tug tuam thawj tub rog uas cov tub rog Suav liab ntshai tshaj plaws. Zoov Tub coj kiag tub rog tawm plaws tuaj mus, es rawv tib rab ntaj. Thaum no tus txiv huab tais thiaj li tso kiag nws ib tug tuam thawj tub rog, caij tus txiv nees dub los nruj nrawj nruj nrawj nruj nrawj nruj nrawj tom no lawm ntag. Maj mam los khib khaub khib khaub khib khaub los txog ntua tom plawv tom no. Zoov Tub caij kiag nws tus txiv nees, maj mam mus nruj nrawj nruj nrawj nruj nrawj tom no mus thiab ntag. Ob tug txiv nees ces los zam zuj zus tam sim ntawd. Tuam thawj tub rog Zoov Tub ces zam zuj zus rau tuam thawj tub rog Mev Les. Tuam thawj tub rog Mev Les yog tus tuam thawj tub rog Suav uas nyob rau hauv lub nroog hauv no coj cov tub rog tag nrho tuaj. Vaj Suav Liab tus tuam thawj tub rog Mev Les no yog ib tug tuam thawj tub rog tshaj lij kawg nkaus. Tuam thawj tub rog Mev Les thiaj li zam zwb zis los mus, Zoov Tub ces zam zwb zis tom no tuaj mus thiab ntag. Los ob tug txiv nees los ti nkaus ces ob tug txiv nees los heev npaum, ob tug txiv nees yog ob tug txiv nees ntug thiab, los mas sib phoom pij pij phooj phooj haum Zoov Tub nkawd ces ntaj ces nrib nrib nreeb nreeb saum no, nrib nreeb nrib nreeb nrib nreeb ob peb teg sib law sib liag. Zoov Tub thiaj li nqus zws nws lub nrig laj xeeb tsw kiag tom no tuaj mus, thooj txhij nws sab tes xis fiav si rab ntaj tuaj mus, sab tes los ntaus kiag nws lub nrig laj xeeb nrov fwj tam sim ntawd tuaj mus. Tuam thawj tub rog Mev Les los kuj ib tug tuam thawj tub rog ceev kawg nkaus thiab, nws thiaj li zam zis, nws tib pliab tuaj mus lub laj xeeb los yog lub nrig laj xeeb ces chwv npliag ntawm nws thiab ntag, rab ntaj tuaj mus ces chwv npliag ntawm nws taub hau thiab ntag. Tuam thawj tub rog Mev Les thiaj li tib nkaug nws rab ntaj tuaj mus, Zoov Tub muab nws rab ntaj thaiv nkaus nrov nreeb tam sim ntawd tawm txim liab vog. Tuam thawj tub rog Mev Les thiaj li nqus zws nws lub nrig lawm tam sim ntawd tib ntaus thaj tod tuaj mus nrov phooj ntawm Zoov Tub ib sab, tab sis Zoov Tub ib nyuag qaij yim pliag Zoov Tub yuav luag poob nees tam sim ntawd. Zoov Tub nqus zws nws lub nrig rov qab los mus txais nkaus tau fiav si nws rab ntaj tuaj mus nrov phooj tuam thawj tub rog Mev Les kiv loo nrov tooj sab hauv ncho pa lug. Zoov Tub thiaj li fiav si nws rab ntaj los mus teb tuam thawj tub rog Mev Les sab tes ntshav liab vog tam sim ntawd. Zoov Tub thiaj li nqus zws nws lub nrig nrov phooj tuam thawj tub rog Mev Les ntuav ntuav ntshav. Zoov Tub thiaj li nqus zws nws rab ntaj sab tod los mus. Zoov Tub fiav fij fwj tam sim ntawd txiav kiag tuaj mus tuam thawj tub rog Mev Les, nws kuj tsis dog dig thiab twb vau rau hauv lawm tab sis tuaj yeem muab nws rab ntaj los mus thaiv tau tam sim ntawd. Tuam thawj tub rog Mev Les thiaj fiav si nws rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb tam sim ntawd. Tuam thawj tub rog Mev Les ces pov rhees nrig nphau ntsos, tos nco Zoov Tub fiav ntaj fij fwj tam sim ntawd teb tuam thawj tub rog Mev Les lub caj dab tu nrho ya plaws txij nkaus qab nthab, nkawd sib tawm tsam los mus ntev loo. Thaum no Zoov Tub los sab kawg nkaus, Zoov Tub mam li ntsia zoj rau saum ntsa tshaj yeeb ua ciav tuam thawj tub rog Suav Liab twb muab nws niam nws txiv zoj tau tib si rau saud lawm. Tuam thawj tub rog Zoov Tub thiaj li hais tias, tuam thawj tub rog, koj ntsia rau saud seb puas yog cov tub rog Suav Liab. Tuam thawj tub rog Koob Txuj thiaj txawm tias, yog kawg tij laug, cov saud cia txwm yog tub rog Suav Liab ntag, ua li cas lawv ho tuaj mus nce txog saud? Zoov Tub txawm tias, kuv tsis paub thiab yog ua cas. Thaum no tus tuam thawj tub rog Suav Liab txawm tias, neb cia li tso neb ob rab ntaj tam sim no, tsis yog li ntawd koj niam thiab koj txiv nkawd ob lub caj dab los yog txiv huab tais thiab niam huab tais lub caj dab yuav tu nrho nyob li hnub no. Tuam thawj tub rog Zoov Tub ntsia ntsia tuaj mus, tam sim ntawd muaj ib tug tuam thawj tub rog Suav Liab uas lub npe hu ua Tam Kaum. Tam Kaum thiaj coj kiag nws tus txiv nees nplawm nees sab ntws tuaj mus rau tod tub huab tais Vaj Hmoob tam sim ntawd. Tam Kaum thiaj li muab kiag nws rab ntaj rho hlo ntawm nrab qau dawb paug tam sim ntawd tuaj mus thiab txawm tias, koj tsis yeem dim, yog koj tseem dim thiab koj niam koj txiv kawg tuag tag nrho nyob rau saud. Hais lus Suav li ntawd. Nyob rau txheej tam sim ntawd mas cov tub rog Suav Liab los yeej txawj lus Hmoob ua tab ua tau, cov tub rog Hmoob los yeej txawj lus Suav ua tab ua tau thiab ntag. Tuam thawj tub rog Suav Liab thiaj txawm hais tag nrho Zoov Tub ces tau lub nyob ntsia. Tuam thawj tub rog Suav Liab tuaj txog ntua, fiav si nws rab ntaj tam sim ntawd nkaug kiag ntawm nrab qau tuaj mus nrov plog poj ntais rau tod, tshawm plaws rau sab tod Zoov Zuag tus tij laug lub hauv siab. Thaum ntawd tus tuam thawj tub rog ces rua rua ncauj rua rua ncauj, vau hlo saum tus txiv nees nrov toog rau hauv, tsis hnov ntiaj teb li lawm lauj. Koob Txuj ces tau lub ntsia lawm xwb. Tam sim ntawd tus tuam thawj tub rog Tam Kaum thiaj li dhia rhees tom no tuaj mus, nqus zws nws lub nrig, dhia rhees tod tuaj mus ntaus nrov phij phooj ntawm, nrov phij phij phooj phooj ntawm Koob Txuj. Ua ciav Koob Txuj ces pov rhees nrig nphau ntsos sab tod ntuav ntshav qhi tam sim ntawd. Pom tus tuam thawj tub rog Tam Kaum thiab rheej tom no los mus ncaws ob peb teg. Koob Txuj ces dov las rau hauv av, cov tub rog Hmoob ces ntsia lawm xwb ntag. Vim tias lawv muab niam huab tais thiab txiv huab tais los khuj cov tub rog, ces lawv thiaj li tsis muaj cuab kav yuav ua tau li cas rau cov tub rog Suav liab. Thaum no Tam Kaum thiaj li nthe qho nws cov tub rog hais tias, nej tseem ua dab tsi, cia li tua cov tub rog. Ces Tam Kaum cov tub rog thiaj li dhia rhees tawm ntawd los mus, muab kiag ob tug tuam thawj tub rog no pav kiag ntxeev tim qaib. Tab sis thaum no ces Zoov Kub ces tsis hnov ntiaj teb li lawm lauj. Lawv muab cov tub rog Hmoob ntawm no ntes tag nrho tau yog 150,000 leej, ho cov tub rog hauv vaj loog yog 5,000 leej xwb. Ces lawv muab tub rog Suav liab coj los khoo tag nrho cov tub rog Hmoob ntawm no, txhom muab ntxeev tim qaib du lug. Cov tub rog Suav liab thiaj li txawm nkag plho mus rau hauv vaj loog huab tais vaj Hmoob, thiaj li muab kiag niam huab tais thiab txiv huab tais pav khov kho, teem kiag hais tias tag kis lub ntuj kaj si txoog, ces peb yuav muab niam huab tais thiab txiv huab tais txiav caj dab nyob li tag kis. Ces nyob li hmo no cov tub rog Suav liab thiaj li los mus noj nqaij haus cawv hauv no lom zem nchuav ntws rau ub rau no. Cov tub rog Suav liab ces npaj hais tias tag kis ces tus txiv huab tais vaj Hmoob caj dab kawg tus, tag kis ces peb yuav tau lub nroog ntawm no lawm, tag kis ces peb yuav los nyob tuav tswj cov niam txiv Hmoob nyob rau hauv no. Tag kis sawv ntxov lub ntuj kaj si txoog, ua lag ces quaj qig qag rau puag tim tej. Tuam thawj tub rog ces cab los teem nkaus rau ntawm lub tsuas tob txiav caj dab thaum lub hnub tawm plaws tuaj mus. Muab txiv huab tais thiab niam huab tais khi tom no ntsia ntsoov tuam thawj tub rog, maj mam los muab cov tuam thawj tub rog ib tug txiav caj dab lawm zuj zus. Koob Txuj ces lub caj dab tu nrho, Tooj Vab Ntug ces raug txiav caj dab tu nrho. Tam sim ntawd los txog ntua rau ntawm Zoov Zuag tus tij laug uas yog Zoov Tub. Thaum ntawd thiaj li muab Zoov Tub lub caj dab los teem nkaus rau ntawd lub ntuj dub nciab no mus. Tus txiv huab tais thiaj li nthe qho hais tias txiav caj dab tam sim no. Thaum lub hnub tawm plaws rau puag tim npoo roob, thiaj li muab kiag tus tuam thawj tub rog lub caj dab los teem kiag rau ntawd. Tib tsuas rab ntaj thaum no tuaj mus rab ntaj dawb paug txais tus hniav lub hnub tawm plaws ntawd. Tib ntsais tsiav tam sim ntawd, teb tuam thawj tub rog lub caj dab los yog tub huab tais Zoov Tub lub caj dab rov rov rau puag nrad lawm. Niam huab tais thiab txiv huab tais quaj tag siab, quaj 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 txiv huab tais cia li yuav tsaus muag tiag tiag li lawm. Lawv thiaj li muab niam huab tais cab los teem nkaus rau ntawd. Lawv thiaj li muab kiag tus txiv huab tais los yog tus niam huab tais ntawm no cab los teem nkaus rau lub tsuas tob, thiaj li tib ntag tam sim ntawd tsa hlo rab ntaj rau saum ntuj. Tus txiv huab tais ces kua muag poob dawb vog. Txiv huab tais thiaj txawm hais tias, Me tub Zoov Zuag, koj los tsis ncav ces zaum no koj yuav tsis pom koj niam thiab koj txiv. Koj niam thiab koj txiv ces lub neej txoj sia yuav los xaus li no lawm xwb mog. Es nyob ces txim txiaj thiab mloog lus, tsuas hais tau li no xwb. Tam sim ntawd txiv huab tais thiaj li qi muag zoj, teb rab ntaj ntsais tsiav tuaj mus, teb niam huab tais lub caj dab rov rov rau hauv av. Tam sim ntawd thiaj tsa hlo rab ntaj yuav txiav txiv huab tais lub caj dab, tos nco ntsais tsiav nrov toog, tus tub rog txia loo sab tod. Lawv mam li ntsia zoj ua ciav ib tug txiv neej yawg sawv ntseg ntsees ntawm ib sab ntag. Tus ntawd fiav si nws rab ntaj loj loj nrov npib phooj tam sim ntawd, ib tug tub rog thiaj li ya loo los teb nkaug nws rab ntaj tshab plaws ntawm txiv huab tais lub hauv siab rau sab tod. Txiv huab tais txhos caug ntua, ntuav ntshav qhi tam sim ntawd. Txiv huab tais thiaj li ntsia zoj tus tub rog ntawd thaum nws muab tus tuam thawj tub rog los yog tus neeg muab txiv huab tais nkaug ntawd ntaus nrov phooj sab tod txiaj loo. Txiv huab tais mam li tig zoj tuaj mus ntsia. Thaum nws tig hlo nws lub ntsej muag los, tus ntawd ces tsis yog leej twg, tus ntawd ces txawm yog Zoov Zuag xwb ntag. Zoov Zuag txhos caug ntua tam sim ntawd thaum nws muab tus tuam thawj tub rog los yog tus tub rog Suav liab tua tuag kiag. Nws txhos caug ntua ntsia zoj, nws txiv, nws txiv thiaj li qaws lias nws quaj rhe hais tias, Me tub, txiv tus me tub. Zoov Zuag thiaj txawm hais tias, Kuv txiv. Tam sim ntawd Zoov Zuag thiaj dhia rhees mus khawm nkaus hais tias, Kuv txiv yuav ua li cas rau nej? Sawv los kuv txiv txhob ua li cas. Zoov Zuag txiv thiaj txawm hais tias, Me tub, koj niam thiab koj txiv raug tus tuam thawj tub rog Suav liab uas yog tus tuam thawj tub rog lub npe hu ua Ib Khab no. Ib Khab yog tus tua koj niam peb thiab yog tus txhom tau koj niam peb. Tus txiv huab tais Vaj Suav liab thiaj li txhib tub rog muab peb tua tuag pawg lug no. Es ua li no nawb me tub, koj los tsis ncav lawm, koj nyob ces mloog mloog lus thiab los saib cov niam txiv laj mej pej xeem ua tib zoo cob. Yog yus ua lawv ib tug coj lawm yuav tsum yog ib tug neeg uas nco ntsoov hais tias lub siab yuav tsum tawv txhua lub sij hawm. Zoov Zuag tau tias, Me tub, ua ciav tos nco. Zoov Zuag txiv txawm ua dhim dhawj dhim dhawj tam sim ntawd ces cia li ntoj nrov toog tam sim ntawd tuag kiag lawm lauj. Zoov Zuag mob siab ceev ceev tam sim ntawd Zoov Zuag thiaj li diaj kiag Zoov Zuag txiv tias, Kuv txiv, koj li cas lawm, sawv los. Zoov Zuag nws diaj diaj nws txiv tag, Zoov Zuag thiaj rov qab tig loo pem tod tod ua ciav pom nws niam pw lub taub hau tu tus yees sab tod. Nws thiaj li tig loo pem tom nws niam nws txiv. Nws diaj diaj nws niam tag nrho ces Zoov Zuag cia li tsaus muag kiag tam sim ntawd lawm. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuj muab tham tham los tau ib nyuag chim zoj no lawm thiab. Es nyob li ntu ntawm no ces muab tham coj los ncua tseg txij li no ua ntej tso. Es nyob li lwm lub sij hawm peb mam li sib ntsib dua kuv ib tsoom me phooj ywg, mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.